Oui, on savait, on avait regardé aussi leur premier match et on savait que c'est compliqué ce qui se passe aussi pour eux en ce moment avec les joueurs qui sont qualifiés, pas qualifiés. Donc il fallait aussi qu'on profite de ça. Voilà, on a eu deux mi-temps complètement différentes, même si en première mi-temps on doit prendre l'avantage. On les avait bien pris à la gorge et puis tout d'un coup ça a joué contre nous. On ne s'est pas affolé, on a montré beaucoup plus de caractère en deuxième mi-temps. C'est ce que je veux. Et bon, on repart d'ici avec une belle victoire. المباراة دخلنا مليح في المباراة، وين تما في الشوط الاول وين ضيعنا les occasions nettes، وين هما جاتهم ضربه جزاء سجلوها علينا. الحمد لله، ربي وفقنا وين دخلنا الشوط الثاني و appliquينا les conseils تاع l'entraîneur، وربي ما خيبناش، الحمد لله. انا نظن الشوط الاول كنا متسرعين شويه، وين ما يخفالكش c'est vrai تبعنا التعليمات تاع الطاقم الفني في الربع ساعة الاولى، ولكن التسرع كما يقول لك تسرعنا شويه، mais ولا ضربه جزاء جات عكس المباراة وين اثرت علينا شويه. mais الحمد لله يا ربي، هي صح وين كي عاودنا ولينا وسجلنا شوط ثاني، تشوف بلي كاين شخصية تاع الفريق.